geutanyoe beuna meuadat. Wahé sahabat mandum di gata, budaya Aceh bèrèh hana ban. Nyo. Wahé rakan tuha ngon muda, tajaga keudroe adat geutanyoe, wahé cut bang, jak tajak lawan budaya luwa. Nyoe keuh nyang peunteng nibak nyoe malam. Beutôi. Cara kumarang peunteng lagoina. Beutôi. Bèk meusantok-santok, óh watèe ka karang, beuna wawasan dalam keupala. Memang tan beutôi nyang gurèe lôn tuan. Nyoe meunyoe hana lagèe nyoe macam pajan keuh jeuet kukarang haba. Nyoe. Alah na lagèe nyoe disinoe óh nam nyan ka jeuet bacut-bacut meungarang dikeue MAA. Nyan beuna muphom mandum di gata, Taulan. Beutôi. Peunteng hana ban bahasa sastra. Beutôi, beutôi. Baik ujong e atau ujong an. Teuma óh lheueh nyan deungon ujong a, buhu ngon pakok beumeurok sinan. Beutôi. Meunyoe han cut bang hana meurasa. Ya. Óh watèe tadeungoe dipunyueng lé rakan, hebat keunarang hai aneuk muda. Memang tan beutôi wahé cut bang. Ya. Bak tameungarang peureulèe tabaca, le meubaca buku ngon koran, supaya wawasan geutanyoe na ada. Beutôi lom keunoe bèk jiôh keunan, kareuna sinyal jiôh lagoina. Beutôi. Putôh-putôh suara ka deungon mik nyan. Nyoe peunteng hana ban, hai muzakir muda. Ulôn keuseue bacut.